butv zoih, njien-youh kuh yiem kuh nyanc, mv maaih zeqc naanc nyei ziangh hoc nor, mangc Tin-Hungh mv faaux mueic, gorngv doqc Tin-Hungh. Maaih deix corc gorngv se mv maaih Tin-Hungh lorqc. Mv baac zuqc duqv aav dangh domh wuon-baengc cuotv daaih pou gormx naaiv lungh ndiev mienh maanh daic ziex cin ziex waanc nyei, ndau mbaang ndau dongz, wuom guaatv wuom yiemx. Mv nzunc nor ninh mbuo gorngv my God nor. Maaih deix gorngv nqemh Tin-Hungh mv tengx bun cuotv mv deix sic nor. Yiem loz-hnoi Noyaa nyei lungh ndiev, Noyaa zunh doz gorngv oix zuqc bieqc nzangv. Mv bieqc nzangv aeqv, wuom mbiungc-suiv yiem daic nzengc aqv. Mv maaih haaix dauh sienx, mv maaih haaix dauh muangx. Ninh mbuo gorngv naaic ong-buoc-ndin mv nzang aqv, mingh gapv nzangv yiem wuov jiex domh geh zorng gu'nguaaic. Wuom hnangv nor mingh yiemx duqv taux naaic. Mv baac setv mueiz daaih wuom mbiungc-suiv yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc, Noyaa njoux duqv hietc hmuangv mienh caux deix saeng-kuv. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, zunh doz mienh zunh Tin-Hungh nyei doz buangv lungh ndiev, gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu. Ih hnoi Yesu haih dorh duqv mbuo mingh tin-dorngh. Loz-hnoi Noyaa gapv nzangv nyei ziangh hoc njoux mbuo nyei sin-zei. Yesu njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac mienh gorngv se naaic maiv nzang aqv, m'deix Yesu mienh naaic butv ndin zuqc nduov mi'aqv. Mv maaih Yesu lorqc, mv zuqc sienx Yesu mv baac duqv mingh tin-dorngh nyei nor, hnangv naaic gorngv. Mv baac haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx, wuov dauh duqv njoux.